Zargói sókur faní ó báiyain só. Ar Rohingyar kaháni endilla ó báiyain. Kissúttu baf asé, kissúttu bái nái, kissúttu ma asé, kissúttu baf nái. Endilla hálot óiye. Hoddin age añárar bóin zibá dehóra, ibáre hóros dibálla Insaniyot TV channel or modde video tin. Hín saiyóre dase uggúa báiye dehór na tor modde tiañ, 2000 gua tiañ modot goijjé ó báiyain só. Dase huzur tiañ diye dase Saudi Arab ottún. Toi 2000 tiañ. Toi dase alhamdulillah maiyafuain e dunuwariya, e mawa ocud de yíanolla buli ma aine fare. Toi añár bái zibá asé, bái dase aziya 2000 gua tiañ diye. Toi incállah beci cúkuriya. Toi maiyafuain ino kúci óiye, hás gorí. Toi añí uggúa onorar bái, toi yar age ziyán Insaniyot TV channel video uiththíl. Toi yíanor wasita loiyóre añárar bóindu onuwaye 2000 gua tiañ faiyé. Toi añára ín diya, onora só, hás gorí. Toi ítara duní átot diyóre añára dase, tuáñra faiyé dóro na? Toi báiyain, ibáttun baf nái ri. Añára bekkúne dase baf ói fari ba bái ói fari, añára bekkúne mili zuli e bóinnolla aijja honókkan ílla gorí no faillám. Uggúa báiye Saudi Arab ottú 2000 gua tiañ diye, só sókur faní. Aijja e sókur faní ó báiyain beci kimoti faní. Aijja ocánti ferecani, moóntu nái nái nái, aijja e bóinnoye añárar moóntu hanedde guzoredde. Hé? Ítara duníya bóin eriya deikkó niya? E video modde dehóddiya, ítara duníya bóin, ar uwá dase ma, daháttu asé de, íba dase ma, tóile ítara ma zi bekkúne ene, ezer fua zibá dehór íba hóros zuijjerar, kissú suru saman lagedde yíanolla buli accíl de. Aijja video yían saiyóre, añárar bái uggúa Saudi Arab ottún 2000 gua tiañ diye, deikkó niya? Te endilla video saté onorao tiañ dile, endilla video saté saté aibó. Te onorao kissú endilla musáhada goríbolla ar motto hoódir, óttu zibá lombor asé, yían contact gorí, please, ar bóinnor hotá gín fúni só. Hó. Ar ma baf le benne fozor mazé magito zagói. Azi noile aiyóne añáráre tuwa. Za fare taále aiyóne añáráre rani fari, añára mazé tini zona hái. Baf aiyó Bormar mazé mori giyói. Baf aiyó nái. Na, ar bóinoré kessú hadiya bottor diya bottor. Yían dor baf to onoráttu kessú hadiya, kessú saidde onoráttu, onoráttu saidde saidde. Te añára zodi kessú di felle Allar waste onorá, onoráttu sóab óibo. Añára onorálla házar házar dua gorí. Hadi. Ma bái mor ziyan ziyan Allah, sai kukur sai tumaze goron. 40,000 gua tiañ. Tañder gua bái, tu dun házar gua tañder gua no na, gua din amar do kunja bole. Ete adi do kunja din amar de tu din tagi. Assalamu alaikum. Endore hoódde, añáráre onorá kessú sáaijjo modot gorí faille beci biyottor óibo. Te añára mazi tinzon, añár ma baf beinna, beinna loti zagói, azi noile magito ziyani añáráre bazar sazar gorí hába. Te añára mazi tinzon, añár biya di zujje, ór zujje de ek mac óiye. Ek mac ónor for kessú hadiya fottor diya forer, endilla buli, kessú hadiya fottor diya forer de, endilla buli onoráttu kessú modot sai. Yían kessú modot gorí faille Allar hañsé beci ekkán sóab óibo, beci ekkán faida óibo. Toi onoráttu saidde, onorá 40 lak bái yíanottu saidde, onorár bottu yían zodi furon gorí di farodde óile Allar hañsé lak lak cúkuriya.